Hello. Nan rak dam cio maw? Kei Pathian zarah ka dam ṭha. Tuizan ah thu pakhatte tawite Fala tlangval thu von hlawm awk ka duh i, tulai Fala hrekkhat pawl ka mangan ti bang em em mi thil pakhat cu, mi kan rawl ei ka a hong thaw i, kan hong thau deuh i, kan hmuihmel tla malte a hong danglam deuh. Hi vek tikcu caan ah hin an rak buai ciamco ṭheu, an thin tla maw rak phang ding. Na rawl ei sup aw deuh aw tla mi an ti men. Na pum a cek tuk thlang tla mi an ti men. Hiti vek rori cun ziangtin a cang thiam ding tla an von ti ngam. Fala tlangval kan ngai aw i, kan duhdawt aw i, himi tikcu caan hnu ah phei hi cun na thau tuk, na pian rem aw deuh aw ti vek, na pum a cek tuk ti vek i kan von ti aw hi cu i thinnatnak tlak a si in ka ruat i, cun kan taksa pianken le kan ziang si maw i in soisel rerotu pawl hi kan nupi kan pasal ding tlak taktak milai an si kal hi kei ka va zum lo. Curuangah tuini ah kan pum a cek deuh maw, kan thau deuh maw, kan hmai a phaw deuh maw, a va rak si tla le khon in duhdawttu hi cun kan sining te hin in cohlang thei ding ti hi kei ka ruah ve dan a si. Kan si dan dan, kan umtu dan, kan dinhmun tawk te i in cohlang theitu ding hi kan nupi ding, kan pasal ding tlak an si ti hi kei ka hmuh ve dan a si. Curuangah tuini a ziang vek te kan va si tla le khon kan dinhmun ah hin kan lungawi kei uh. Pathian thluasuah kan dong i, kan ei ka a thaw i, kan ihmuh ka a thaw i, kan rak thau a si mai.